Bore da, a croeso I roedfa bore yma, croeso arbennig I chi os chi'n ymweld â ni, sawl ymwelydd yn y bore yma yn braf cael eich cwmni chi, aroswch gyda ni gael paned ar y diwedd, a bydd cyfle I gael ysgol sil hefyd i'r plant a'r oedolion yn nes ymlaen ar ôl amser paned. Mae emyr bore yma, mae'n brysur iawn heddi, pregethu tair gwaith yn eglwys Sieinïeg bore yma, ac yna yn Merthyr pnawn yma, ac yna yn St Melons. Mae Rodri hefyd yn pregethu yn ardal Merthyr yn rwle rhwng Aberdâr neu Hyrwen fi'n credu, rwle lan top y cymoedd yna. Gwydion yn arwen I hynno, yn yr oedfa am 5 o'r gloch, a wedyn mae digwyddiadau yr wythnos ar y sgrin, ond cofiwch cwrgweddi nos Fawrth fan hyn, yn yr adeilad, paned y sgwrs bore dydd Mercher, ac yna nos Iau, bydd Wyn ar Zoom fel arfer yn daleithio ac yn siarad yn trafod emyn. Bore dydd Gwener, ni wedi dechrau rhywbeth newydd, amser paned. Chi'n cymysgu'r peth yma rhwng paned y sgwrs a mae'n amser paned hefyd wedyn dydd Gwener fan hyn yn y capel. Croeso I bawb sy'n rydd a croeso chi wahodd unrhyw un arall sy'n rydd ar fore dydd Gwener I ddod. Wedyn nos Wener, clybiau fel arfer, clwbiau a'r clwb hun. Wythnos diwetha, ddymwelwyr gyda ni o'r eglwys Emmanuel, Gybalfa, yn siarad am y banc bwyd. Felly os dewch chi a peth ar gyfer banc bwyd, y gadw nhw yn y blaen fan hyn, y sil yma, sil nesa, dyna yw casgliad y mis ar gyfer mis Tachwedd. Ac yna, oedd y merched yn cael brecwast bore ddoe gyda'i gilydd, mae dynion a brecwast dynion di Sadwn yn yr Holly Bush am 9 o'r gloch. Ac chi'n gweld yn y blaen, mae taflenni a posteri. Bydd mis Rhagfyr ar ein pennau ni cyn bo hir, a bydd Nadolig yma cyn bo ni'n troi rownd. Felly cofiwch am y taflenni yma, ni eisiau nhw aros fan hyn. Diolch I Lois am gynhyrchu nhw. Ac newch y gorau o'r cyfle I wahodd, a maen nhw'n gael hefyd wrth gwrs I roi ar WhatsApp. Gyda dyna'r pethau pwysig, lle gofio beth bynnag, gwnewch I ni wylio gyda'n gilydd. Yn ni diolch I ti o Arglwydd am bore dydd Sul arall. Diolch I ti bod ni yn ddigon iach y bore yma I ddod at y gilydd fel hyn I daddoli di. Ni'n diolch, ni wir yn diolch ac yn gwerthfawrogi y ffaith bod gyda ni ryddid I daddoli di yn ein gwlad ni. Ac ni dod nawr yn gofyn am dy help di, yn help yr ysbryd glân, I ni ddod yn y ffram cywir o feddwl I anghofio am bopeth arall sydd felly wedi mynd a'n bryd ni yn ystod yr wythnos, pethau sydd felly yn gwydio ni. Ni'n gofyn Arglwydd am help I anghofio am y pethau yna I gyd a hoelio'n sylw ni arno ti. Ac wrth I ni ddarllen y Beibl gyda'n gilydd, wrth I gwydio'n esbonio dair di. Byddwn ni yn ymwybodol dy fod ti dy hunan, y Duw byw, yn siarad gyda ni yn bersonol. Ac byddwn ni yn cael y newid, a byddwn ti'n rhoi bywyd newydd, ac yn newid yn meddyliau ni, newid yn agweddau ni, a gwneud ni. Yr oes sydd wedi credu yno ti, gwna ni'n debycach i'r Arglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch I ti bore yma, am I groes e. Diolch am yr atgyfodiad. Diolch bod gyda ni obeth sicr o fywyd rhagwyddol. Ac mae bywyd rhagwyddol yw dynabod di yn y byd a'r bywyd yma ac am dragwyddoldeb. Ni yn gweddio nawr felly. Helpa ni gyd. Wrth I ni godi, wrth I ni ganu, wrth I ni gyd weddio. Helpa ni wneud hyn I gyd. Yn yr ysbryd cywir. Ac ni'n gweddio Arglwydd. A bydde ti'n bendithio ni. Ac a bydde heddi eto, bydde ti'n dod ar ai gredu yn Iesu Grist. Yn ein plith ni a hefyd trwy'r ddinas yma, trwy'n gwlad ni, trwy'r byd. Gofyn Arglwydd, bydde ti yn cymryd y clod I gyd I ti dy hunan, gan mae ti sy'n heiddi'r clod. Amen. Mae heddi sil bach yn wahanol bore yma, achos mae'n sil diogelu. A o'n i'n meddwl bydde'n dda jyst I ni dynnu sylw at y ffaith, mae hwn yn bwysig. Bod ni yn cydnabod hynny o fewn yr eglwys.
O'n i'n meddwl jyst darllen salm cyfarwydd i ddechrau, a ni'n jyst darllen salm 121, lle mae Duw yn atgoffa ni fan hyn, bobl fi'n mynd i'ch cadw chi. Chi'n ddiogel gyda fi. Dyma air Duw. Coda fy llygad i'r mynyddoedd, o ble daw cymorth i fi. Daw fy nghymorth, oddi wrth yr arglwydd, creawdwr nefoedd a deiar. Nid yw'n gadael i'th droed lithro, ac nid yw dy geidwad yn cysgu. Nid yw ceidwad Israel yn cysgu, nac yn huno. Yr arglwydd yw dy geidwad. Yr arglwydd yw dy gysgod ar dy ddehilaw. Ni fydd yr haul yn dy daro yn y dydd, na'r lleiad yn y nos. Bydd yr arglwydd yn dy gadw rhag pob drwg. Bydd yn cadw dy einioes, dy enaid. Bydd yr arglwydd yn gwylio dy fynd a ddod yn awr a hyd byth. Wel, diolch am hynny. Fe godwn ni nawr a fe ganwn ni y salm yna, emyn 56 bydd ar y sgrin, fe godwn ni i ganu mewn diolchgarwch bod Duw yn dweud bydd yn ein cadw ni yn ddiogel. Diolch, Steve. Reit, fi'n mynd i ddangos i chi bethau. Plant, fe eisiau chi edrych ffordd hyn. Oedolion, fe eisiau chi edrych ffordd hyn. Fi'n mynd i ddangos pethau i chi, a fe eisiau chi ddweud wrtho fi beth yw y peth a beth yw pwrpas y peth. Hwn yw'r un cyntaf. Beth yw e? Helmet i beth? Ie? Yeah. Da iawn. Helmet i fynd ar beic. Os ni'n mynd ar beic, dylen ni wisgo helmet. Beth yw... hwnna? Ie, Elsie? Maneg i be? Da iawn, ie. Maneg chi'n rhoi os chi eisiau rhywbeth yn y ffwrn, a mae'r ffwrn yn ferwedig, so ni'n gwisgo maneg ffwrn mwyn diogelu rhag llosgi. Beth yw hwnna? Eli hael, achos mae'r hael gallu llosgi. So os ni'n mynd i'r hael a ni ddim eisiau llosgi, ni'n rhoi eli hael dros ni mwyn gwarchod corff. Dim un fi yw hwn.
Ond beth yw hwnna? Beth yw e? Da iawn, ni pad. Ni pad pan i chi mynd ar beth. Ie, Ania? Roller skates, rollerblades, chi'n rhoi ar eich penglin, jyst rhag ofn bod chi'n cwmpo er mwyn gwarchod y benglin. Hwn. Mynd ar beic? Na. Ti ddim yn siŵr. Oedolion? Torri coed. Ie, torri coed. Mae e'n gwarchod rhag ofn bydd rhywbeth yn disgyn. Mae hwn yn gwarchod rhag ofn bydd yr llif yn dod i'ch llyged chi. A mae rhain fan hyn i warchod y clistiau. Rhag ofn, achos mae'n swnllid iawn ac yn beryglus iawn. Felly, ar gyfer chain coed, beth yw'n chainsaw yn Gymraeg? Llif chain. Llif gadwyn. Mae hwn i'ch gwarchod chi. Mae gen i ddau nawr fwy anodd. Falle fi eisiau help oedolion fan hyn. Pwy wedodd hynny? Catrin. Da iawn, snow grips. Chi roi ar eich esgyd pan mae'r hew, a wedyn mae hynny yn diogelu chi rhag llithro. Neu os chi'n mynd i ddringo, mae bach o eira. Chi'n rhoi o gwmpas yr esgyd i sicrhau bod chi ddim yn llithro. Un mwy anodd. Fi'n meddwl bydd lot o chi'n gwybod beth yw hwn. Fi'n meddwl bydd yna rhyw ddau ohonoch chi falle yn gwybod beth yw e. Swn i'n gwybod beth yw e? Mae'n gwylio, efo torch yw e nag e. Rhywun eisiau rhoi guess. Da iawn, Catrin, eto. Marciau llawn. Rhag ofn bod chi ddim yn gwybod pwy yw Catrin. Mae Catrin yn tua 30-40 oed. Ond mae'n neud yn dda iawn, horedig. Mae'n testo os yw y weir yn fyw neu beidio. A os ych chi'n delio gyda electrics, chi'n meddwl, dwi'n checo fod y plwg mae'n iawn, well i fi checo os yw'r weir yn fyw. Os yw'n fyw, byddai'n cael sioc. So mae hwn i sicrhau bod chi ddim yn cael electric shock, gallu fod yn ofnadwy o beryglus. Beth yw pwrpas rheina i gyd? Ie, Doves? Mae e'n diogelu ni rhag cwmpo rhywbeth yn disgyn arno ni, rhag yr haul, rhag trydan. Mae e'n diogelu ni, a mae'n bwysig bod ni'n diogeli'n hunain. Mae'n bwysig bod ni gyd yn cadw'n hunain yn ddiogel, ond bod ni hefyd yn sicrhau bod pobl eraill yn ddiogel hefyd. A dyna pam, fel eglwys, bob hyn a hyn, i ni'n checo bod yr trydan i gyd yn iawn, bod popeth yn gweithio fel a gydyla fe. Mae yna ddiffoddwyr tân. Mae un fyna, mae yna ddau lan llofft. Rhag ofn bydde tân, a dyn mae dyn ni'r arwyddion yma. A llanfa dan. Os yw'r tân, dyma lle ni'n mynd. Fyna, ac allan fyna. Arwyddion i ddweud lle dylen ni fynd os oes yna dan. Nawr, mae gen i lun. Os gen i lun ar y sgrin. Nawr, dyna mam a'i phlentyn. Pa eiriau byddech chi'n defnyddio i ddisgrifio sut mae'r ferch fach yna yn teimlo? Ni ddim yn gwybod, allwn ni ddyfalu. Pa eiriau, unrhyw un ar, pa eiriau byddech chi'n defnyddio i ddisgrifio'r ferch yna? Mae'n hapus. Mae'n un amlwg, yn dweud. Mae hi wrth ei bodd yna. Mae'n methu cuddio fi wrth y modd. Mae'n amlwg, ie? Beth arall? Mae'n saff. Chi'n teimlo mae'n hollol ddiogel. Mae'n teimlo'n hollol ddiogel fyna. Beth arall? Cariad. Ni methu gweld e, ond eto chi'n teimlo, dwi'n gallu gweld e. Mae hi'n caru ei mam. Beth arall?
ni wedi gweud diogel. Do, sori. Diogel. Mae'n un amlwg, yn dweud. Mae'n teimlo'n hollol y ddiogel. Nawr, sut ydych chi'n meddwl, na, dim sut, pam chi'n meddwl bod hi'n teimlo mor saff, diogel, hapus, profi cariad, pam bod hi'n teimlo fel yna? Ie, mae mam yn amlwg yn gofalu amdani. Dyna beth ni'n dymuno. Dwi ddim yn digwydd bob tro. Ond dyma'n dymuniad ni, fod mam yn gofalu am y bychan. Ie? Pa reswm arall bod ni'n meddwl fod y plentyn yna'n hapus, yn llawen, yn ddiogel ac yn y blaen? Ie, mae'r plentyn yn gwenu, mae'r fam yn gwenu hefyd. Chi'n ymwybodol, mae yna ddiogelwch, ond mae yna gariad. A dyma beth ni'n dymuno am bob plentyn, bod chi'n teimlo'n ddiogel, yn saff, a bod chi'n cael eich caru. Bod dad a mam yn gwarchod bod dim niwed yn dod i chi. Mae hwnna yn gwarchod fi os y fi'n torri coeden. Fi ddim yn caru hwn. Ond mae e'n diogelu fi. Ond mae mam fan hyn. Mae hi'n diogelu y plentyn, ond mae'n caru'r plentyn. A mae'r plentyn yn caru y fam. Mae yna berthynas agos yna. Nid rhyw ddiogelwch oeraidd di-deimlad, ond diogelwch llawn cariad. A chi'n gwybod, eisiau chi wrando, dyma sy'n wir am Dduw yn ei berthynas a'i blant e. Os ych chi wedi dod yn Gristion trwy ras, dim byd ohono ni, os ni wedi dod yn blant Duw, os ni wedi dod i berthynas â Duw, mae Duw yn ein gwarchod ni. Mae Duw yn ein cadw ni. A nid rhyw diogelu oeraidd pell. Mae Duw yn agos, mae Duw yn caru, mae Duw a'i freichiau o'n hamgylch ni. Yn diogelu mewn cariad. Mae'n hawdd anghofio hynny, dwi'n meddwl. Mae'n hawdd anghofio Duw. Na, mae Duw, os ych chi'n Gristion, yn dad. Ac yn caru ni yn union fel dyle tad caru. I ni fel tadau yn ddiffygiol. Mae Duw yn berffaith a mae'n caru ei blant ac yn diogelu ei blant. A sut ni'n ymateb? Wel, diolch. Mae rhai adnodau ddyn nhw lan nawr. Yr adnod o Salm. Salm 4, adnod 8. Dyma profiad y salmydd. A dyma profiad Cristion. Yn awr gorweddaf mewn heddwch a chysgu. Oherwydd ti yn unig arglwydd sy'n peri mi fyw yn ddiogel. Mae Cristion yn gallu cysgu, gorwedd a cysgu yn dawel. Ni gorfod weithiau, fel y salmydd ei hun, yn ei gadw lan, ni gorfod dweud hynny wrth ni'n hunain. Achos weithiau ni'n brwydro, mae'r ofnau yma. Ni gorfod dweud wrth yn hunain, yn awr gorweddaf, mewn heddwch a chysgu. Pam oherwydd ti yn unig arglwydd sy'n peri mi fyw yn ddiogel. Adnod arall yn Nahum, Penod 1, adnod 7. Mae'r arglwydd yn dda ac yn amddiffynfa
y nidd ar gyfwng, y mae'n adnabod y rhai sy'n ymddiried ynddo. Mae Duw yn eich adnabod chi. Ac os ych chi'n blentyn iddo fe, mae'n eich caru chi, ac mae'n amddiffyn chi. Ond, beth sy'n od am yr adnod yna? Os rhywbeth yn taro chi'n ryfedd am yr adnod, mae un gair fyna fyddwch chi, dylech chi ddweud, ysgusodwch fi, Gwydion. Beth yw'r gair? Rhywun? Catrin? Beth yw'r gair sy'n sefyll allan falle fyna? Argyfwng. Ni newydd dweud, mae Duw yn diogelu ni, ac yna ni'n gweud argyfwng, y nidd argyfwng. Ie, mae Cristnogion, i ni yn dioddef pethau. Dyw ddim yn gwarchod ni rhag cwmpo. Mae'r pethau yma'n digwydd i'r drwg a'r da. Ond yn yr argyfwng, mae yn mynd i'n gwarchod a'n nerthu. Adnod arall, Salm 5, adnod 11. Diolch. Ond bydded i bawb sy'n llochesu yn o ti, lawenhau a chanu mewn llawenydd yn wastad. Bydd yn amddiffyn dros y rhai sy'n caru denw, fel y bydd iddynt orfoleddu yn o ti, oherwydd rwy ti arglwydd yn bendithio cyfiawn, ac y mae dy ffafr yn ei amddiffyn fel tarian. Lle mae'n diogelwch ni? Bawb sydd yn llochesu yn o ti. Ni ddim yn ddiogel oherwydd y sefyllfa nac yn ein gallu yn nerth ni, ond yn yr arglwydd. Dyna'n hyder ni. Ac felly, mae'r salmydd yn gallu gorwedd, yn gallu cysgu, yn gallu profi heddwch, yn gallu profi llawenydd a hyd yn oed gorfoleddu. Nid yn y sefyllfa, ond yn y ffaith mae Duw gyda fi. A mae yn yngwarchod i, mae yn yngharu i. Wel, gadewch i ni godi i ddiolch i Dduw. Nhw'n ni ganu efo'n gilydd emyn 711. Mae'n emyn syml. Blant, mae'n rhaid nhw chi'n gyfarwydd falle a hwn. A be mae'r emynydd yn dweud? Llai ganu yn y bore oherwydd am dy ofal ci, annwyl. Gofal cariadus. Drwy yr hirnos dywyll. Trwy'r nos nes di wylio drosto fi. A mae'r nos yna gallu golygu noson neu amser anodd. Yr ail bennill, diolch i ti arglwydd. Nid ateliaeth, ti heb atal, ti heb ddal dim byd yn ôl. Cysgod, bwyd a dillad. A llawer mwy. Bendithion, ti erhoddau dim. Yr nesa. Reit, mae da ni wythnos, mae da ni broblemau, mae da ni issues, mae da ni ofnau. Arglwydd, cadw fi'n ddiogel. Beunydd, bob dydd ar fy nhaith. Arwain fi. Pan fi'n chwarae, arwain fi mewn gwaith. Ydy o arwain fi. Diogela fi ym mhob sefyllfa. Boed fy ngwaith yn onest, rhoi'n galon bir. Nertha fi ddewis, y pethau da, rhwng y gau, pethau sydd ddim yn wir, y gau a'r gwir. A'r pennill ola, diolch i ti arglwydd. Yw fy llawen gan. Canaf. Gweitha pethau sy'n digwydd. Gan bod ti gyda fi, canaf. Hyd nes gyrraedd. Brywydd Gwynfalan. Brywydd Gwynfalan. Tan byddai'n cyrraedd gatre. Yn y nefoedd. Ac mae'r Cristion yn edrych ymlaen i fyna. Newn ni godi i ganu gyda'n gilydd.
Gadwch i ni weddio. O Dduwyn Tad, diolch bod ni'n gallu bod yn ddiogel yn o ti. Ac ni'n gweddio byddwn ni yn gwybod am hynny, yr heddwch yna'r llawenydd hynny, gweitha y storm falle ni'n ei wynebu ar hyn o bryd. Bydd gyda rhai arglwydd sy'n mynd trwy storm ar hyn o bryd. Rhod y gysur a dynerth y dylawenydd iddyn nhw. Os gweli di fod yn dda, clod am awl i dy enw di. Amen. Nawr, falle bod yna rhywun bore yma, a chi'n teimlo, chi'n ymwybodol, fi ddim yn ymwybodol, fi methu llawenhau yn y diogelwch yna. I fi'n ymwybodol bod y tangnefedd yna ddim gyda fi. Fi'n ymwybodol bod y llawenydd yna ddim gyda fi. Chi'n ymwybodol fi ddim rili mewn perthynas a Duw. Mae'r Beibl, mae'r gair yn dweud dau beth penodol yng nghyd-destun hyn. Yn gyntaf, mae'r gair yn dysgu, os nad i ni mewn perthynas a Duw, ni ddim mewn sefyllfa diogel. Ni mewn sefyllfa peryglus. Ni mewn sefyllfa ofnadw. Oherwydd bod ni gyd yn bechaduriaid, oherwydd hefyd ni'n cael ein geni yn bechaduriaid, ond hefyd ni yn gwneud pethau drwg, ni yn pechu. Ac oherwydd hyn, mae'r Beibl yn dysgu ni o dan cyfiawn farn Duw. A mae hynny'n golygu bod ni'n methu cael perthynas gyda Duw. Mae pechod, a mae Duw yn lanach i lygad, nag yn gallu edrych ar bechod. Mae Duw methu edrych, mae'n casau pechod. Ac felly mae'n cosbi ni o dan y farn Duw. Ni ddim yn ddiogel. Does gyda ni ddim gwir heddwch, a does gyda ni ddim gwir lawenydd. O fi'n prysuro i ddweud yr ail beth mae'r Beibl yn dysgu. Mae'r Beibl yn dysgu, nawr gwrandewch, mae Duw a'i ddwylo ar agor. A mae Duw yn dweud, dewch ato fi. Mae Iesu Grist yn dweud, dewch ata fi. Ga roi darlun i chi. Blant, fi wedi rhoi llun bach i chi. Darlun ddigon cyfarwydd. Mae yna iar. Beth yw iar yn Saesneg? Elsie, beth yw iar yn Saesneg? Ti'n gwybod? Da iawn. Chicken. Mae iar mewn cae, nid mewn cwt, mewn cae hyfryd, a mae gan yr iar yma 10 o gywion. A mae'r cywion yn mwynhau yn yr rhyddid yn y cae mawr yma. Ond yna mae yna hebog. Beth yw hebog yn Saesneg? Rhaid i fi edrych lan hwn. Beth yw hebog yn Saesneg? Rhywun yn gwybod? Da iawn. Pwy oedd yna? Leri. Da iawn, Leri. Liz. Sorry, yr cliw yn mynd. Hawk. Mae hawk a deryn mawr ysglyfaethus. A mae e'n dod, a mae aderyn mawr ysglyfaethus, mae'r hebog am ladd y cywion. Mae e am fwyd. A mae'r hebog yn dod yn nes, a mae'r iar yn gweld yr hebog ac yn gwybod mae yna berygl. Be mae'r iar yn neud? Rwy'n yn gwybod be mae'r iar yn neud. O'n i'n meddwl, dyma beth o'n i'n dychmygu, os bydden ni'n iar, fi'n meddwl fel hyn bydden ni'n neud, bydden ni'n gweld yr hebog, bydden ni'n rhedeg ac yn sicrhau bod y cywion i gyd yn saff a mynd i bob man, yn sicrhau, mae hwn yn iawn a di'r rhedeg draw fan hyn. Be mae'r iar yn neud, be mae ieir yn neud, os oes yna berygl, mae'r iar yn galw allan. A mae'r cywion yn adnabod y llais yna, a maen nhw'n gwybod dyna'r galwad, mae yna berygl. Dyna'r galwad i ni ddod yn syth.
A mae'r cywion, pan maen nhw'n clywed hwnna, maen nhw'n gwybod mae hwn yn beryglus. Be mae'r cywion yn neud? Chi'n meddwl bydd y cywion yn... mae galwad yn... na, fi'n mynd i orffen bita'r hadau yma yn y cae. Fi'n mwynhau fan hyn. Neu a fi'n ambell i giw yn dweud, sa'n credu fy mam o ddifri fan hyn. Na, mae'r cywion, unwaith maen nhw'n clywed y galwad yna, mae'r cywion yn rhedeg nerth eu bywyd. Maen nhw'n rhedeg llythrenol am eu bywyd. At y fam. A be mae'r iar yn neud, ar ôl y galwad, mae'r iar yn agor ei adenydd. A chi'n dychmygu'r cywion mae gyd yn rhedeg mor gyflym y gallen nhw, a maen nhw'n swatio o dan adenydd yr iar, ac pan mae bob iar mewn, pan bod pob cyw o dan yr adenydd, mae'r iar yn cau ei adenydd. A mae'r cywion nawr yn ddiogel mae wedi colli. Mae barn Duw, a fi ddim yn dweud yn ysgafn, mae barn Duw fel hebog. Mae uwch yn pennau ni, a mae Duw yn galw. Mae Iesu Grist yn galw. Mae Iesu Grist yn gweld y perygl. Mae'n gwybod, mae yna bechod, mae yna farn. A mae Crist, mae Duw yn galw. A beth yw ei alwad e? Beth yw y galwad yn y sefyllfa peryglus yma? Mae'n dweud, dewch! Dewch ata fi! A mae fel tas fe'n agor ei adenydd. Dewch yma! Dewch i ddiogelwch yr arglwydd Iesu Grist. Mae yna faddeuant yno fi. Chi'n gallu cael maddeuant am eich holl bechodau oherwydd beth i fi wedi gwneud ar y groes. Dewch ato fi. Mae e'n galw. Mae Iesu Grist yn siarad gyda pobl yn y Testament Newydd. Siarad gyda pobl drwg oedd e. Pechaduriaid fel chi a fi. Yn heiddi barn, yn heiddi cael ein gwrthod. A dyma beth mae Iesu Grist yn dweud. Mathew 23, adnod 37. Dyma beth mae Iesu Grist yn dweud. Chi sy'n lladd y proffwydi ac yn llabyddio y rhai anfonwyd atat. Mor aml y dymunais gasglyd y blant ynghyd fel y mae iar yn casglu ei chywion dan ei hadenydd. Ond gwrthod a wneithwch. Mae Iesu Grist bore yma. Mae adenydd e allan fel petai. A mae e'n dweud, dewch. Ydyn ni'n dweud, fi'n meddwl bod y perygl yma o ddifri. Fi ddim mor ddrwg â hynny. Fi'n meddwl bod mam yn serious. Fi'n meddwl bod Iesu Grist yn serious. Neu ydych chi'n gweud, fi'n meddwl bod hwn yn wir, ond dim ar hyn o bryd. Na i wneud nes ymlaen. Neu falle bod chi'n teimlo, fi'n rhy ddrwg. Fi ddim yn meddwl gallai Crist derbyn fi'n gymaint o bechadur. Mae Iesu Grist yn gweiddi bore yma, yn gwahodd bore yma, dewch. Fe ddath Iesu Grist i geisio, mae'r Beibl yn dweud, i geisio ac i gadw pechaduriaid. Does neb yn rhy wael. Mae ei ras yn fwy na'n pechod ni. Ac felly mae Crist yn dweud, dewch ata fi, bawb sydd yn flinderog ac yn llwythog. Dewch ata fi, pechaduriaid, gwael, llwch y llaw, dewch i ddiogelwch. Dere. Gai annog chi i ymateb i hynny. Nw'n ni godi i ganu eto emyn 295 sy'n cyfleu beth mae Crist yn gwahodd. Dewch
hen ac ieuanc, blant, chi, bobl sydd yn hun, a chi, hen ac ieuanc, dewch, at Iesu. Mae'n llawn bryd, rhyfedd a mynedd ddiw, ddisgwyliodd wrthym cyd. Chi'n ddychmygu'r cyw, yr iar? Mae perygl cywion, come on! A chi'n dychmygu ambell i gyw, jyst yn loncerdd. Come on! O, bobl. Rhyfedd a mynedd diw, disgwyliodd wrthym cyd. Aeth yn brynhawn, mae'n hwyrhau. Mae drws Tregaredd, dal ar hagor, heb ei gau. Ac yn y blaen, fe godwn ni gan ni. Plant a oedolion, fi eisiau chi ddweud wrtho fi nawr, pwy sydd yn gwisgo un o'r rhain pan i chi'n mynd ar beic? Dwylo lan. Diolch John. Diolch. Da iawn, da iawn. Oedd Aunty Liz yn rhoi stŵr i bechgyn ni, os nhw'n dod i cwrgweddi heb gwisgo helmet, a aled ni, os oedd yn gwybod oedd Aunty Liz yn cwrgweddi, oedd yn gwisgo helmet. Aunty Liz brynodd yr helmet yma. Wel, o'n i'n cofio hynny. Achos oedd hi eisiau ni fod yn ddiogel. Mae'n bwysig, ynddo e, gwisgo yr helmet. Faint ohonoch chi sy'n defnyddio hwn? A lot ohono ni'n defnyddio hwnna. Faint ohonoch chi sy'n defnyddio rhywbeth fel hyn? Da iawn, bwysig iawn. Dwylo lan, pwy sydd wedi gwisgo helmet, wedi gwisgo maneg ffwrn, wedi gwisgo helmet llif, a sydd dal wedi cael damwain. Mae'r ffaith bod ni'n gwisgo helmet, mae'n diogel i ni, ond mae rhaid ni fod yn ofalus. Ni fi methu'n mynd, dweud, reit, fi'n mynd i gwisgo helmet beic nawr, felly, llai fynd ar y beic a na i gael llyged, achos fi'n saff, fi hefo helmet. Bydd hwnna'n wirion. Pan i chi, os ydyn ni'n torri coeden gyda chainsaw, fi'n ddiogel, fi'n gwisgo'r helmet, so fi'n hollol ddiogel, lle daflu'r chainsaw yn yr awyr a trio dal achos fi'n gwisgo helmet. Na ni gorfod bod yn ofalus. Mae'r ffaith bod ni'n gwisgo yr elfennau diogelwch, mae ddim yn golygu bod ni fod yn afreolus ac yn flippant i fod yn ofalus.
Fel eglwys, dyna pam mae gyda ni polisia diogelwch. Mae gyda ni polisia diogelwch o ran yr adeilad. A mae hefyd efo ni polisia diogelwch o ran pobl. Polisi diogelwch o ran plant. Polisi diogelwch plant. Polisi diogelwch oedolion. Pobl bregus. Nawr, mae'r ffaith bod gyda ni y polisi yma ddim yn golygu, na ni'n iawn. Mae gyda ni henuried. Ac i ni fel y henuried yma i wasanaethu. Dyw henuried ddim yn bwysicach nac yn well na gyd i ni yma i wneud i'w gwasanaethu. Ac ai annog chi, fel aelodau ac fel ffrindiau, fi eisiau chi deimlo'n rhydd bob amser os oes unrhyw beth yn poeni chi o ran yr adeilad, o ran yr eglwys, neu os oes yna bethau yn poeni chi o ran sefyllfa gartre, o ran eich perthynas, beth bynnag yw mae yna wahoddiad i chi rannu gyda ni fel henuried. Mae gyda ni hefyd swyddogion diogelu. Mae poster yn y blaen, Amanda, Dewi a Steve. Mae nhw yn swyddogion sydd yna ar gyfer diogelu. Ac os oes yna unrhyw isiw gyda chi, mae nhw yna fel clust i wrando arnoch chi hefyd. Ond bod y pethau yna yn ei lle, i ni fod yn gyfrifol. Ni ddim yn cael llyged ni saff nawr, mae polisiau gyda ni, a mae henuriad gyda ni, a mae gyda ni swyddogion diogelu, ni'n iawn. Na, ni fod yn ofalus, ni fod yn wyliadwrus. Fel eglwys, ni fod i gymryd gofal ym mhob agwedd o'r gwaith, yn ôl trefn pethau, ond i ni fod yn gyfrifol ac yn ofalus o'n gilydd. Fel bod ni yn ddiogel. Fel bod ni yn saff. A mae hyn yn gyfrifoldeb arno ni gyd. Bob un ohono ni i fod yn ofalus, i sylwi ar ein gilydd, i fod yn sensitif i anghenion ein gilydd, heb fusnesu, i ni fod caru ein gilydd. Dyma ddylen o dweddu ni fel eglwys. Bod ni'n bobl sydd yn caru Duw. Bod ni'n bobl sydd yn caru ein gilydd. Bod ni'n bobl sydd yn caru unrhyw un sy'n dod i'r capel. Bod ni'n bobl sydd yn caru pobl Caerdydd. Bod ni'n bobl sydd yn caru pobl Cymru ac ymhellach. A nawr, fe ddyle hyn fod yn fwy gwir amdano ni na neb. Pam? Wel, i ni'n bobl sydd wedi profi y fath gariad arno ni. Drychwch ar Rhufeinied pennod 5, adnod 8. Ond prawf Duw o'r cariad sydd ganddo tuag atom ni yw bod Iesu Grist wedi marw droson ni pan oedden ni dal yn bechaduriaid. O Duw ddim yn edrych arno fi a dweud, bydd e'n foi da, bydd e'n ddefnyddiol. Dim o gwbl. O dim byd deniadol amdano ni. O'n i'n bechaduriaid ac eto nath Iesu Grist fynd i'r groes dros y meiau i. Dros ymhechod i. A gan bod ni wedi derbyn y fath gariad, bobl dylen ni garu ein gilydd. Caru Duw, caru ein gilydd, a chariad ad eraill. Mae'r mynydd dweud, dyma gariad, bod Crist yn marw dros y byd. Mae gariad fel y mwroedd, tostyriaethau, fel y llu tywysog bywyd pur yn marw. Pam? Marw i brynu mywyd i. Mae 1 Ioan, pennod 3, adnod 16, yn dweud, dyma sut yr ydym yn gwybod beth yw cariad, am iddo ef roi ei einios, roi ei fywyd drosom ni. Ac fe ddylen ninnau roi'n heinios dros ein cyd aelodau. Ac yna, 1 Ioan, pennod 4, adnod 11, gyfeillio'n annwyl.
Os yw Duw wedi'n caru ni fel hyn, fe ddylen ninnau hefyd garu ein gilydd. I ni'n diolch i Dduw bod ni'n ymwybodol o gariad ymhlith ein gilydd. Ond mae eisiau ni fod yn ofalus. Byddwch yn ofalus, byddwn yn ofalus yn ein geiriau at ein gilydd. Yn ofalus yn ein hagwedd at ein gilydd. Falle fod i ddim yn cytuno ar bob peth am hyn a'r llall, ond ein ni i garu ein gilydd, i ni ddangos cariad gostyngedig tuag at ein gilydd. Gwir, gwragedd, byddwch yn ofalus eich geiriau at eich gilydd. Peidiwch colli tymer, peidiwch dweud geiriau cas. Rhieni, plant, ffrindiau at ein gilydd. Bod ni'n ofalus fel ni'n ymwneud ein gilydd, brodyr a chwiorydd. I bob un, bod ni'n bobl sydd wedi derbyn y fath gariad, bod ni'n caru eraill. Ac yn sicr, os yna rai a maen nhw mewn angen. Pan mae plentyn, un o'ch brodyr neu chwiorydd chi, a mae un plentyn yn disgyn ac yn cael anaf cas, mae'r brodyr a'r chwiorydd eraill yn gweud, dad, mam, wedi cwmpo, a maen nhw eisiau'r plentyn yna gael ei godi a'i fagu. Salm 82. Dyma beth mae'n dweud. Byddwch o blaid y gwan a'r amddifad, safwch dros hawliau'r anghennus a rhai sy'n cael ei gwrthrymu. Cadw'r rhai sy'n wan a di rym yn saff a'i hachub o law o'r rhai drwg. Yng ngoleuni cariad Duw ato ni, gadewch i ni garu ein gilydd ac i garu eraill. Ac y bydd ni fel aelodau yn ofalus yn gwarchod ein gilydd bob amser. Steve, ydi weddio, please. Dyw hwnna ddim y peth saffa i wneud. Dduw ein tad, i ni yn diolch bod ni'n cael agosau at y ti bore yma yn Dduw tad, mab ac ysbryd glân. Ni'n diolch i ti am y gymdeithas sydd yn y drindod. Y gymdeithas perffaith yna o gariad. Ac arglwydd ni'n diolch i ti bore yma bod ti wedi'n creu ni yn bobl ar dilyn a dy ddelw di. Yn bobl cymdeithasol, yn bobl i ymwneud â bobl eraill. Ac arglwydd ni'n diolch bod ti yn Dduw glân, yn Dduw pur, yn Dduw sydd yn casau pechod. Ac yn ni diolch arglwydd am y darlun ni wedi cael yn gosod ger yn bron ni bore yma o Duw sydd yn gofalu drosto ni. Duw sydd yn cymryd ni o dan i adenydd. Ac arglwydd i ni'n cynabod bod ni'n clifod llawn ofnau o bob math. Ond arglwydd i ni'n diolch dy fod ti yn Dduw cadarn, yn Dduw cryf, yn graig, ac i ni arglwydd yn cael yn gwahodd i sefyll ar y graig yma. Nid am bod yn unrhyw beth da yn o'n i, nid am bod ni'n bobl sydd wedi sorto'n hunain allan, ond arglwydd i ni'n bobl bechadurus. Ydy ti'n galw ni dod fel pechaduriaid, fel ag inni, at yr arglwydd Iesu Grist. A ni diolch bod ti wedi anfon e'n wir i'r byd, bod e wedi dod i'n plith ni, bod e wedi dod yn un ohono ni, bod e wedi dod i gwneud yr hyn allwn ni, sef byw bywyd perffaith. A hyn i gyd o arglwydd oherwydd y gariad tuag at llwch y llawr. Arglwydd ni'n diolch i ti felly bod ni'n gallu dod ata ti fel dy bobl y bore yma i dy geisio di, i daddoli di, ac i ddiolch i ti am dy holl ddaioni tuag ato ni. Ond ni hefyd yn ymwybodol arglwydd bod ni'n byw mewn byd pechadurus, wedi cydnabod yn barod y pechod yn colonnau'n hunain. Ac arglwydd bod ni'n tristau o meddwl am y drygioni sydd o'n cwmpas ni, i ni'n gorfod fod yn realistig ac i ni'n gorfod arglwydd paratoi yn hunain fel bod ni'n barod i ddelio gyda'r y drygioni yma. Hyd yn oed pan bod e'n ymddangos yn ein plith ni. Ac arglwydd i ti dy unan wedi dangos dy ofal drosto ni
I ni diolch I ti bod ti yn dda, bod ti yn cadw ni. Ac I ni yn wir yn diolch I ti bod ni wedi cael yn cadw hyd yn hyn, bod na ddim byd fi fel petai wedi digwydd yn plith ni. Ond arglwydd I ni'n ymwybodol bod ni ddim yn gallu cymryd y pethau yma'n ganiataol. Ac I ni yn diolch I ti felly bod y systemau yma gyda ni yn cael yn dod yn ei lle I fod yn help ac I fod yn diogelwch I ni. Ac arglwydd I ni'n gofyn felly bydde ti'n gwneud ni fel dy bobl yn wyliadwrus, yn ofalus o'n gilydd, bydde ti'n rhoi doethineb I ni, y dirnadaeth, I gallu gweld lle mae rhywbeth felly ddim cweit yn edrych yn iawn, ac yn gofal dros yn gilydd, bod ni yn ceisio helpu arglwydd, bod ni'n rhoi clust I wrando, a bod ni'n edrych allan am arwyddion o drygionion yn plith ni. A hwn I gyd arglwydd am ddofal Di drosto ni, am bod ti am I ni fod yn ofalus o'n gilydd. Nid oherwydd rhyw agenda drwg neu unrhyw beth felly, ond oherwydd bod ti yn caru ni. Felly arglwydd ni gofyn I ti'n helpu ni ysgwyd I fod yn dda. Arglwydd I ni'n cyflwyno'n gilydd I ti nawr. Yn cyflwyno henuried, ni fel swyddogion diogelu arglwydd, helpa ni I gyd fel aelodau hefyd I gwneud y gwaith sydd i'r rhoi I ni, I fod yn ofalus o'n gilydd, I gyd dy glo di. Ond fel sydd wedi cael ei weid arglwydd, ni'n ymwybodol hefyd bod yna perygl arall, perygl oherwydd yn pechod ni bod ni o dan dy farn di. Ond arglwydd I ni yn diolch I ti bod ti wedi anfon dy fab, fel na cholle'r pwy bynnag a gredo yn ddwef, ond cael ohono bywyd tragwyddol. Ac I ni diolch felly arglwydd fod yna lle ni cael yn dianc iddo fe bore yma, yn frechyd y fab. Arglwydd felly helpa ni I weld yn glir y broblem mawr sydd gyda ni, ond yr ateb y mawr I ti wedi rhoi yn dy fab a bod e'n ddigon. Diolch I ti arglwydd. A helpa ni mhob dim, hyd yn oed yn yr argyfwng, I edrych ata ti ac I gwybod bod ni'n ddiogel yn dy law di. Ni'n gofyn nawr ti aros gyda ni a cadw ni rhag drwg. Gogoneddad enw di, trwy dy air bore yma. A bod ni'n gofyn yn enw cynhaeddan Iesu Grist. Amen. Nawr wedi cymryd y camau diogelwch I fod yn ofalus o'r gilydd, mae yna fwynhad yn y diogelwch. Chi'n meddwl nôl am y llun y ferch a'r fam. Y mwynhad amlwg oedd yna. A chi'n gweld pan mae rhywun yn dod yn Gristion. Mae yna lawenydd. Chi'n dod i'n ymwybodol, mi oeddwn ni mewn Caerdydd, mi oeddwn ni dan fan Duw. Nawr, fi'n mynheiddi hyn, ond fi wedi cael yn achub, fi'n ddiogel. Ymreichiau Iesu Grist. Mae wedi cymryd y gosb o'n ni'n ei heiddi. Mae wedi cymryd ymhechod I. A pan chi'n ymwybodol bod chi'n cael eich achub, mae yna lawenydd. Mae yna dangnefedd, mae yna ddiogelwch. A ni ddim I ddilorni hynny. Ond mae bywyd hefyd yn mynd yn ei flaen. Ac I ni fel Cristnogion, fel plant Duw, mae yna bethau'n dod I gallu ymharu ar y tangnefedd yna yn diogelwch Duw. I ni gallu gwynebu problemau. Mae pethau gwael yn gallu digwydd. Mae marwolaeth yn digwydd. Mae salwch. Mae yna pethau anodd yn digwydd I ni. A chi'n ymwybodol yn y cyfnod yna, mae'n anodd. A chi ddim yn teimlo y cynhesrwydd, y cariad yna falle. A mae'r diafol, mae wrth ei fodd yn ymosod ar Gristnogion fan hyn. Chi'n meddwl bod chi'n ddiogel? Os yw Duw yn caru chi, bydde ddim yn achosi bod hyn yn digwydd I chi. Nawr, mae'n bwysig bod ni ddim yn flippant fel Cristnogion. A dweud, wel, fel Cristnogion, dyle popeth fynd yn iawn. Wel, ni'n gwybod fe hynny ddim yn wir. Ond bod ni ddim yn chwaith pan bod yna broblemau, bod ni ddim yn dweud rhywbeth fel, mae rhywun wedi cael profiad erchyll anodd, ac ni'n dweud, na ni, mae pob peth yn cydweithio ar deioni I Duw.
Rhufeiniad 8:28. Na, mae'r person mewn poen. I ni ddangos cariad, i ni ddangos concern. I ni i gydnabod, mae'n gallu bod yn anodd. A'n gweddi ni yw, yn y storm, yn y tân, bod y brawd, bod y chwaer yn profi presenoldeb Duw, tangnefedd Duw, llawenydd Duw, yn yr amser anodd yna. Gwrandewch ar 2 Corinthiaid, pennod 1, a adnod 3 a 4. 2 Corinthiaid, pennod 1, adnod 3 a 4. Bendigedig fyddo Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist. Dyma'r disgrifiad o Dduw. Y tad sy'n trigarhau a'r Duw sy'n rhoi pob diddanwch, y mae'n ein diddanu ym mhob gorthrymder, mwyn i ninnau trwy diddanwch a gawn ganddo ef, allu diddanu rhai sydd o dan bob math o orthrymder. Y mae yn diddanu ym mhob gorthrymder. Mae yna rhai ohonoch chi gyfeillio'n annwyl. Fi'n gwybod, mae rhai ohonoch chi yn mynd trwy amser anodd. Ac i ni ddim i chwarae bach efo hynny. Ond ni'n gweddio yn y gorthrymder, byddwch chi yn profi diddanwch y tad. Bo'ch chi'n ymwybodol. Fi ddim yn deall pan bod Duw yn caniatáu hyn i ddigwydd i fi. Ddim yn deall ôl ei ddwylo fe, ond chi'n edrych ar ei galon e. A bob amser mae galon e, mae'n eich caru chi. A mae am i chi brofi diddanwch. Mae am i chi brofi tangnefedd. Ac ym mhob sefyllfa, mae e'n addo, bydd e gyda chi. Mae'n dweud, bydd neb yn dwy nhw allan o'm llaw i. Chi'n ddiogel ynddo fe. Gai annog chi, os chi'n mynd trwy gyfnod anodd ar hyn o bryd, gweddiwch ac i ni weddio gyda chi. A byddwch chi'n profi y diddanwch yna. Dwi ddim yn dod ohono ni, mae'n oruwch naturiol. Tangnefedd tu hwnt i ni, tangnefedd sydd yn dod oddi wrth Dduw, ac bod chi'n profi ei ddiogelwch e. I ni fel eglwys am i chi fel brodyr a chwiorydd i ni fod yn ddiogel ym mhob ffordd, yn ymarferol, yn adeilad gyda'n gilydd. Ond i ni am i chi brofi llawenydd y diogelwch yna. Ac os yna rai bore yma, chi ddim yn ymwybodol o hyn, gai annog chi eto, dewch. Mae'n mynd i dweud, dewch a chroeso, dewch. Dyna geiriau Crist. Mae yna fyddeiant yno fi mae Crist yn dweud. Ar ôl dod i gredu, byddwch chi'n profi tangnefedd, byddwch chi'n profi llawenydd. Falle byddwch chi'n profi stormydd. Ond o hyn ymlaen, byddwch chi yn y storm ac bydd e gyda chi. Ac mi fydd e yn gafel yno chi yn dyn. A ryw ddiwrnod, oed hynny yn marwolaeth ni yn mynd i'r nef neu pan ddaw Iesu Grist yn ôl, byddwn ni'n gallu gofleidio a profi yn llythrenol ei freichiau o'n hamgylch ni. Wel, fe godwn ni ganu yr emyn ola bod ni yn ddiogel, achos nid bod ni'n gafel yn dyn ynddo fe, ond am bod yn gafel yn dyn yno ni. Pan fydd ffydd falle yn bygwth ffoi, arglwydd, dal fi'n dyn. Pan fod temptiwr y diafol bron am troi, arglwydd, dal fi'n dyn. Gwan yw fy ngafel yn dy law, ar fy nhaith trwy'r byd, ofnau lawer i mi ddaw. Arglwydd, dal fi'n dyn. A mae'r gitgan. Duw, fi
fe fydd eich dal chi'n dyn. Dyw am dalian dyn. Dyw am dalian Dyw yn dyn. Ni newydd allan y dechrau roedfa. E fe ath geidw. Cariad ceidwad trosof sydd. Dyw am dalia yn dyn. Gyda rôl ni ganu os ywch chi jyst aros ar eich trad ac yna na i weddio jyst i orffen. Diolch am ei aberth ein mwyn, ac o arglwydd wrth i ni ddod nawr ato ti. Diolch dy fod ti yn mynd i yn dal ni'n dyn hyd y nes byddwn ni gatre gyda thi. O arglwydd siarad â bob un ohono ni nawr yn ôl ein hangen, a boed i ti gael y clod i gyd, gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Dyw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda chwi oll o'r awr hon ac hyd byth. Amen.